Oke, ketemu lagi dengan Ahen di sini, tentunya di channel ya bareng-bareng Ahen Game Friend. Ya, oke friend, pada video kali ini kita kembali di segmennya unboxing review pamer harta, tentunya bersama Ahen di sini. Dan untuk di video kali ini itu masih bertemakan dengan Basius Day ya. Nah, ini paket yang akan kita bongkar pada video kali ini. Tentunya ini merupakan produk dari Basius, dan untuk brand semua Ahen menyampaikan diusahakan belilah yang original only. Oke, friend. Kita langsung saja dengan packing yang seperti ini. Sudah berpengalaman dan sangat disayangkan untuk penjualnya tidak melapisinya dengan bubble wrap, tapi tidak apa-apa. Untuk dusnya terlihat kokoh. Mari kita lihat untuk produk Basios kita kali ini ya. Nah, yang pertama, nah ini di sini dulu ya. Yang pertama ini adalah, kelihatan nggak friend, bling bling ya. Masih disegel. Segel. Oke. Nah, ini adalah Basios Audio Converter Type C to C dan jack 3,5 mm dengan kode tipe produknya itu L41 ya. Charging and listening to music, calling together. Ya, friend ya. Nah, jadi untuk produk Basios ini itu merupakan konverter yang bisa digunakan untuk mendengarkan musik, kemudian mencas smartphone-nya, dan termasuk juga untuk melakukan panggilan. Nah, ini friend ya. Nah, ini langsung disampaikan oleh produknya bahwa untuk produk Basius L41 ini untuk chargingnya ya, chargernya, untuk pengisian dayanya, untuk jenis yang ini hanya maksimal 1 ampere maksimal. Itu artinya ini pengisiannya hanya maksimal untuk yang uh, pengisian daya biasa gitu, tidak fast charging, tidak quick charging gitu. Makanya untuk smartphone yang sudah memiliki fitur fast charging, quick charge itu tidak cocok untuk menggunakan charger dengan konverter seperti ini gitu. Cuma ini sangat bagus untuk si produknya. Ini sangat kreatif untuk Type C ya. Kemudian jack 3,5 mm dan juga Type C untuk charging. Oke, lumayan lah. Tuh, nah ini bawahnya small and portable. Oke. Kita seperti biasa, kita lihat dulu untuk keterangan di belakangnya ya. Untuk Basius ini gambarnya seperti ini. Oke, silahkan scan bahwa ini adalah produk original only, yang AAHN membelinya di toko yang terpercaya. Oke, nah bisa dilihat untuk keterangan lainnya. Modelnya L41 ya, teknologinya. Untuk pengisian dayanya atau chargingnya sangat disayangkan hanya maksimal untuk 1 ampere. Tapi ini lumayan bisa digunakan ya secara bersama-sama antara jack 3,5 mili dengan pengisian Type C. Oke. Nah, seperti ini, friend
ya. Sip, kreatif, mantap produknya ya. Ya, lebih mantap lagi kalau untuk chargingnya itu ya minimal support fast charging lah 18W gitu, atau misalnya quick charge yang di atas uh, 2.0 sampai 3.0 lah gitu. Oh, makin mantap lagi, makin laku ini. Untuk audionya sepertinya tidak ada masalah. Hanya saja untuk di keterangannya, produk Baseus dengan model L41 ini itu dikatakan tidak support untuk Samsung ya. Kemudian untuk Samsung Note, kemudian untuk eh, apa namanya? Kita untuk eh ini nih, untuk Asus ROG series ini keterangannya tidak support gitu. Nah, tidak supportnya itu informasinya bahwa tidak support untuk chargingnya ya, tetapi masih dapat digunakan untuk audionya, dan ini bisa digunakan untuk di eh, handphone yang digunakan untuk gaming, karena eh, modelnya cukup kecil dan juga bentuknya ini sambungannya itu ke bawah ya, jadi tidak menghalangi nanti ketika mainnya seperti itu. Nah, itu kan informasinya. Kita lihat saja untuk isi produknya. Kita buka saja. Ini masih tersegel, plastiknya full sampai atas ya. Nah, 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 nah. Nah, oh, di dalam kotak ada kotak. Oke, dari segi packingnya sangat baik untuk Basiusnya L41 ini ya, seperti ini. Dan pasti dilengkapi dengan kartu garansi ya. Nggak perlu dibaca, susah, udah bahasanya aneh-aneh, tulisannya kecil lagi ya. Nah, tuh. Yang penting ini aja nih. Nih, warranty chart. Wes. Tuh. Bagus kan dari segi packingnya. Sangat menarik ya ini untuk produknya. Dan ada motor lewat juga sebagai uh, sound effect ya, agar memeriahkan. Bisa kayak ginian. Oke ya. Nah, ini friend dari si produknya Baseus L41 ini ya. Jadi untuk Type C-nya ini bisa disambungkan ke smartphone-nya, ke gadgetnya ya. Kemudian untuk ini ada jack 3,5 mm ya. Dan ini untuk female Type C-nya untuk pengisian dayanya ya. Hanya saja sayang untuk yang produk model L41 ini untuk pengisian dayanya hanya support sampai 1A doang. Waduh, 1A doang ya. Tapi nggak apa-apa dari segi audionya, dari informasinya ini tidak ada masalah. Dan kita coba friend. Nah, ya ini ya kan berupa Type C nih. Nah, handphonenya ini ya. Ini masukin sini. Set. Nah, ini untuk jack 3,5 milinya ya. Nah, kemudian atasnya untuk chargingnya ya. Oke. Nah, itu friend untuk uh, produk dari Basius model
L41 ini kita simpan dahulu. Bagus juga ini si packingnya ya. Oke. Ini plastiknya pakaiin kan ya. Nah, kita rapikan dulu. Kita akan lanjut friend ke produk basis kita yang selanjutnya ya. Nah, ini dia produk Basius kita yang selanjutnya. Yang kita kasih jempol dulu untuk Basius ya. Dari Ahen Game Brand ya. Dan ini adalah Basius adapter audio converter. Sampai serak nih. Modelnya L54. Nah, kita lihat dulu untuk bagian depannya seperti ini ya. Ini audio converter bagi smartphone atau gadgetnya yang tidak memiliki jack 3,5 mili, hanya ada Type C-nya saja, bisa memakai ini ya. Ini Type C-nya, ini female untuk 3,5 milinya, jack 3,5 milinya. Tuh ya. Type C male to 3,5 mm, female adapter L54. Nah, ini Basius adapter audio converter modelnya L54. Kita lihat di sini keterangannya, built-in DAC, oke, dengan frekuensinya 24 bit dan suaranya up to gitu ya, 48.000 Hz itu. Nah, ini friend ya, keterangannya. Nah, di sampingnya di sini ada keterangan dia memakai bahan aluminium alloy, kemudian gold plate interface ya, itu dari Kuningan. High frequency sound, oke, ininya. Nah, ya kita ke samping yang satu lagi, friend. Di sini itu main body dan memiliki kartu garansi. Dan sekali lagi, ini pesan dari Ahen Game, friend ya. Diusahakan untuk selalu membeli produk yang original only. Ya, friend. Nah, kita lihat di bagian belakangnya untuk informasi dan spesifikasi lanjutannya. Basius ya, seperti ini. Nah, tulisannya fokus nggak nih? Materialnya aluminium alloy dan TPI, teknologi surrounding linear carving. Ya, memang saat ini tidak ada permasalahan mengenai audio converternya, bisa digunakan di semua jenis gadget yang support dengan Type C. Nah, ini ya. Oke, silahkan. Nah, di scan ini original only. Oke. Nah, kita lihat ke barangnya, friend. Ya. Tapi dia nggak pakai segel kayaknya. Nggak pakai segel, friend. Ya, nggak apa-apa. Yang penting nanti bisa berfungsi dengan sangat baik untuk digunakan. Tentunya di channel Ahen Game Brand dong ya, baik itu digunakan dalam game maupun dalam syuting, unboxing, yang penting memberikan hiburan dan manfaat buat
print semua yang kayak ginian nih. Nah, ini Type C-nya ya. Emas keren nih. Nah, ini untuk jack female 3,5 mm. Nah, ada kayak ginian ya nih. Nah, ini untuk kartu garansinya ya. Nah, udah nih lihatin nih warranty card. Nah, nih friend ya. Sekali lagi ini adalah produk dari Asus ya, yaitu Asus Audio Converter model L54. Sip, mantap. Jempol. Nah, kita simpan dulu sebelah sini. Nah, ini friend untuk produk Basius selanjutnya ya. Nah, tada ya, Ahen juga Ahen udah sampai susah ngomongnya ini. Ini gimana ceritanya ini ya, gitu. Ya, tapi ini memang tokonya bukan official sih sebenarnya. Ini toko biasa yang memiliki review cukup baik dari pembelinya. Hanya saja ya dengan packing seperti ini dan tidak dilapis lagi oleh bubble wrap ya. Hasilnya seperti ini, friend. Tapi tidak usah risau, tidak usah galau ya, tidak usah gelisah. Nah, untuk yang box luarnya jika seperti ini nanti dicoba untuk dirapikan ya. Siapa tahu nanti bisa berjajar seperti temannya yang lain ya. Yang paling penting itu untuk fungsi barangnya dulu lah gitu. Untuk box nanti Ahen beli produk yang lain, boxnya bisa dipajang bersama teman-temannya itu ya. Yang pastinya ya selalu ingat untuk selalu menonton semua video di channel Ahen Game Friend. Oke, friend? Sip ya. Tenang, tenang, tenang. Gak usah emosi. Nggak perlu itu, nggak perlu. Nyelo aja ya gitu kan. Ini kan Ahen yang beli ya gitu kan. Friend tinggal menikmati saja gitu kan. Biar Ahen aja kalau yang emosinya gini. Enggak lah gitu kan, cuman ginian masih bisa dimaklum lah gitu. Enggak apa-apa, besok-besok beli lagi. Oke, friend, kita langsung ke produknya. Ini merupakan Basius kabel simple HW quick charge kabel ya. Dan gambarnya seperti ini. Sini untuk panjangnya 23 cm simple storage dan memang ini kabel Basius ini sudah support 5A tapi untuk saat ini informasinya untuk yang 5A itu baru compatible dengan Huawei Super Quick Charge. Jadi untuk teknologi supercharge yang lain informasinya dia belum support untuk saat ini. Nah, ini plan ya. Nah, kalau untuk di tokonya nih Ahen bacain nih. Nah, untuk produk yang seperti ini disebut Basius Nimble 40W USB kabel Type C up to 5A Quick Charge 3.0. Nah, memang informasinya ini support sampai ke Quick Charge 3.0, kemudian pengisiannya sampai maksimalnya 5A ya. Tuh. Keterangannya ini sebenarnya ada kodenya katanya, ini kita lihat ya.
Tuh, oke, kita langsung saja bisa melihat spesifikasi dari produk Basius kabel Nimble 23 cm ini. Oke, nah seperti ini ya. Nah, untuk supercharge 40W sudah support dia 5 volt 4,5 ampere ya, dan bisa digunakan juga untuk berbagai tipe device, tipe gadget, tipe smartphone yang sudah memiliki teknologi quick charge 3.0 ya. Nah, ini dia friend. Nah, di sini bisa dilihat keterangannya, materialnya ya, kemudian untuk panjangnya, uh, warnanya, kemudian nah untuk kabel ini juga bisa digunakan sebagai kabel data dengan transfer speed ya, maksimalnya 480 Mbps ya friend. Ya, sekali lagi diinformasikan bahwa selain untuk kabel uh, charger, kabel charging, nah, untuk Basius kabel Nimble 23 cm ini bisa digunakan juga sebagai kabel data dengan transfer kecepatan maksimal 480 Mbps. Ya, kita lanjutkan ya. Oh, mana ini buat di scan-nya ya? Sebelah mana ya? Buat di scan. Nah, silakan bisa dicek si produknya seperti ini ya. Ya, untuk yang penyok-penyok kayak gini nggak usah dipikirin, friend. Kita ke produknya saja, kita lihat penyok nggak nih. Kalau penyok ya, ayo kita emosi bareng-bareng. Nah, ini dulu, friend. Oke, dikasih kartu garansi dan ucapan selamat dari Baseus, ya. Nah, ini ucapan selamatnya cukup menarik, ditulis dalam berbagai bahasa. Ya, thanks, terima kasih, Basius. Wah, gambarnya banyak orang. Thank you, thank you, thank you. Oke, sama-sama, sama-sama. Ya, untuk Basiusnya itu mantap. Untuk yang jualnya, ya, ya, begitulah, ya. Ya, setengah on tohod ya. Tuh. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa tapi diomongin terus ya gitu. Oke, kita langsung ke si kabelnya. Nah, sudah ya. Di dalamnya hanya seperti ini saja, friend. Tidak disegel ya. Entah dia dapat dari mana nih. Nah, penampakannya seperti ini untuk yang hand beli ini warnanya gold. Kebetulan untuk di warna varian warna yang lain itu saat itu sudah habis ya. Memang varian warnanya itu ada yang hitam, gold dan silver. Untuk yang ini, nah untuk yang goldnya seperti ini penampakannya. Nah ini friend ya, koneksinya ini USB dan ini Type C dengan ciri warna ungu. Warna ungu. Ya tangkap friend. Nah, warna ungu ya. Dan kemudian dia memakai hologram, entah hologram dari mana nih ya. Penjualnya kali ya. Gitu ya, penjualnya disebut-sebut lagi gitu. Dan ini nah, sudah diberikan informasi support 5A. Nah, panjangnya kalau diurai itu 23 cm. Oke, friend. Ya, sepertinya cukup untuk video kali ini ya. Nah, kita cari boxnya yang bagus.
Kita kasih jempol untuk Basius ya dari Ahen Gamepren. Mantap, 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 mantap ya. Oke, sekian untuk di video kita kali ini. Nah, jangan lupa untuk selalu menyaksikan semua videonya di channelnya Ayan Game Plan. Kemudian yang belum subscribe, subscribe dong gitu. Kemudian yang belum share, cobalah share gitu. Penuhin aja grup apa aja masukin ada channel Ayan Game Plan gitu kan. Bilangin aja bikin ketenangan jiwa gitu aja lah gitu ya, nanti bisa nonton bareng-bareng pakai proyektor di belakang rumah, di kebun, di sawah, di parkiran, di gedung bekas ataupun di tengah lapangan sepak bola pun silahkan gitu kan, tonton bareng-bareng gitu ya. Kemudian bisa di like dan ciao ciao. Baseus ini yang jualnya ampun, ampun apa penyok-penyok kayak gitu. Ya disebutin lagi itu si penjualnya gitu. Ya sip, friend. Ya. Slow dah, slow. Kalau sama Ahen itu bikin ketangan jiwa dan utamakan selalu riang gembira.